Is, boleh dak aku ni curhat? Curhat apo tu? Banyak sebenarnyo aku nak curhat. Sebanyak apo ni kau nak curhat samo aku? Emang kau galak apo dengeri curhatan aku? Curhatlah bae, aku selalu galak dengeri kau. Nian eh, dengeri ye. Iyo tu, samo-samo. Mulai dari mano lah ye aku cerito? Nah, Ratu. Tu. Ai, juragan bikin lagi. Tu, aku nak curhat. Curhat apo? Bukan aku ni tempat curhat. Aku tu nak pengen curhat dikit bae tu. Ai, lamo budak ni jadi cerito. Aku cerito tu eh, kau dengeri aku eh. Jadi dak kito main? Ai, baru be kami nak curhat, kagek lau. Maaf ye, mungkin lain waktu bae. Yoi, kau ni, kami nak ado acara. Sudahlah kalau cak itu. Baguslah men kau ngerti. Ayo sekarang lah. Dadah, Is. Yo, dadah. Ai, dah cukuplah, kau kagek juga aku. Aduh tuh, sakit perut aku tuh. Tunggu bentar ya. Nah, ngapo kau tiba-tiba? Aku barusan nak cerito. Maaf nian tuh eh, maaf nian. Ini dio ngentak ke kau eh, dak ingat kau dulu nyogak ke aku. Ini dio ngentak ke kau eh, dak ingat kau dulu nyogak ke aku. Ai, tuman jugo budak gendut ini.